الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала мукъалахь тховса оцу бархӀ байтах кхозлагӀа йолчу байтана вайна Дала тавфикъ, вайна Деле тавфикъ доьхуш, вайна Дала беллачу кхетамехь кхозлагӀа йолуш йолчу байтан маьӀна дан ниет ду-кх вай, Дала мукъалахь. أكرم به نسبا طابت عناصره أصلا وفرعا وقد سادت به البشر. أكرم به бохучун маьӀна иза Сибавайхи Ахфаш бохуш, окху нахьву Ӏилмангахь, Ӏарб меттан говзаллин Ӏилмангахьа эггара воккха ала мегар долуш баккхийчу имамех ши имам ву и шиъ. ТӀаккха цара шиммо дина долуш маьӀнигахьа, тӀаккха Сибавайхи, хӀинца нахьви сарф вай дийца долийча, Ӏарб меттан, оцу говзачу, оцу Ӏарб меттан нахьву сарф агӀонгахьара, лугӀат агӀонгахьара воккха ши имам ву Сибавайхи, Ахфаши. Сибавайхис أكرم به муха лерира, Ахфашу муха лерира? Шай-шимма лерина болуш болчу оцу шина некъаца цаьршиммо хьадаьккхина долуш долуш маьӀнина тӀехь васлур ву со. Сибавайхис даьккхина долуш маьӀнина тӀе вай доьлхахь, цо хӀун боху аьлча, أكرم به نسبا бохучун маьӀна сийлаллин да хили и пайхамар. Сийлаллин да хили иза نسبا тайпанехьара аьлла маьӀна даьккхина цо. ТӀаккха Ахфашу даьккхина долуш долуш маьӀнина вай тӀедоьлхахь, ма тамашийна боккха болх бу оцу пайхамарехь йолуш йолу сийлалла, نسبا тайпанехьара аьлла маьӀна даьккхина цо. طابت عناصره, шайн ослу, шайн баххаш, вай селхана 21 да вийцира-кх вай. Шайн дайша дӀабоьлхуш, и баххаш цӀена а хилла тайпа дара иза. أصلا وفرعا. Бухахь цӀена а долуш, тӀевогӀуш верг цӀена а волуш, да цӀена а волуш, кӀант цӀена а волуш, оцу тайпана шен зӀе цӀена йолуш, ма тамашийна хаза, ма йоккха сийлалла йолуш ву-кх и Делан пайхамар тайпанехьара. وقد سادت به البشر, оцу тайпанца, оцу зӀенца, къурайши а волуш, хьашими а волуш, цуьнан зӀенах а волуш, дуьнен чу ваьлла а, хьал хилла а волуш верг эла а хуьлуш. Эла а хуьлуш. Цу зӀенах верг. مطهر من سفاح الجاهلية لا يشوبه قط لا نقص ولا كدر. ЦӀена ву хьуна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жаьхӀил замангахь мах бина боцуш, дуьнен чу бевлла хилла болуш болу, цӀена бина боцуш болчу оцу мехах, оцу боьхаллех, оцу мадунах цӀена ву хьуна и пайхамар. Цуьнан дай-наний, цуьнан дай-наний, цуьнан дай-наний аьлла, Адам-пайхамарна тӀекхаччалца цара бина хилла болуш болу мах, вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, шариӀате вахьабилчи, цӀена мах болуша, цу заман чохь харц бакъ къеста а ца беш, харц дина хилла долуш долчу оцу мехашах цӀена ву хьуна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьакхаделла дац хьуна цунах, эделла дац хьуна цунах. Оцу Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпанца зӀенах, цуьнан цӀийнах, цунах хьакхаделла ма дац хьуна, نقص ولا كدر, эшам ма ца хьакхабелла хьуна, цхьана цхьаъ мод, боьхалла хьакхаелла ма яц хьуна цунах. ما فيه إلا هما قد سما عظما أو سيد نحو فعل الخير مبتدر. Ва ма вац хьуна оцу зӀенан юккъехь сийлахь верг бен, лераме верг бен, сий долуш верг бен. قد سما عظما, ша лекха а ваьлла, чӀагӀонашкахь. ХӀокхунгахь и чӀагӀо яра, оцунгахь хӀара чӀагӀо яра, окхунгахь и чӀагӀо яра бохуша, цунна ахь хьо дӀакхалла хилла волуш волу цуьнан да, цуьнан зӀенан юкъахь болуш болу нах чӀогӀа къонахий бара уьш, яккхий чӀагӀонашкахь бара уьш. Я эла волуш бен зӀе ма яц хьуна иза. Муха эла волуш, نحو فعل الخير مبتدر, муьлхха а болуш болу дикачу балхана и бан гӀерташ сихо еш. Иштта эли бара-кх уьш боху. Дика болх цхьаьнгге хьалхе ца яккхуьйтуш, шайша хьалхе йоккхуш, оцу дикачу балхахь. هذا وقد حملت أم الحبيب به، وليس في حملها كرب ولا ضرر. ХӀара элча ву хьуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу а Хьабиб Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нана шеца хьамал хилла, цуьнан кийрахь элча сецна. وليس في حملها, и цуьнан кийрахь волчу хенахь, كرب ولا ضرر, цхьа а тайпана я сингаттам боцуш, я хало йоцуш, я зе доцуш, я лазар доцуш, тӀаккха оцу тайпана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен нана Аминат кийрахь сецира иза боху. Ӏабдуллахь Тустари бохуш ву, Сахл ибн Ӏабдуллахь Тустари. ТӀаккха бохуш ву салафу салихь болчарех, воккха Ӏелам стаг ву, воккха имам ву иза. Цо дуьйцу Раджаб беттан хьалхара пӀераскан буйсана. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан кийрахь сецира аьлла. И аьлларг Сахл ибн Ӏабдиллахь Тустари, Дела реза хила цунна. И хьан аьлла ца хууш, чӀогӀа балехь хуьлу цхьаболу нах, и мичара даьлла ца хууш. Иза хьан аьлларг салафу салихь волуш, бакъ хила болуш болу, хьан дӀабахана хила болу, хьалхара кхаа бӀешар чуьра баккхийчу эвлаяэх, тӀаккха инзаре доккха Ӏилма а долуша, Сахл ибн Ӏабдиллахь Тустари. Муха эвлаяъ ву хьуна аьлча, цуьнга аьллера бохура цхьаммо. ЧӀогӀа къел юй, къел чӀогӀа хала лайна, хала ловш бала ма бу къел. ТӀаккха оцу къелца зийна хила болу эвлаяаша, оцу къелах чекхбевллаш уьш даржа лакхара долуш хуьлуш бу уьш. Оцу Сахл ибн Ӏабдиллахь Тустарига аьллера бохура, олучо, хьайн Деле цхьа жима даьхни хӀунда ца доьху ахь аьлла. Даьхни, элира бохура цо. Охьа а кхевдина, цо латта хьа а лаьцна, цо иштта буй бина. ГӀамар латта хилла иза. ХӀара ша буйна лаьцна долуш, хӀара гӀамар латта гой хьуна, элира цо, гой, элира. ХӀай везан Дела, оха гӀамар латтах деши дехьа аьлла, ша Деле дехча, кхунах деши дийр дара-кх Дала аьлла, амма вай ца доьху-кх аьлла, дӀакхуьссира бохура цо, дӀакхоьссича, деши динера бохура цунах Дала. Цо боху: لما أراد الله خلق محمد عليه الصلاة والسلام, Дала лиъначу хенахь, элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхолла, في بطن آمنة, оцу Аминат кийрахь и сацуш хилла йолуш йолу буьйса, ليلة رجب, Раджаб баттахь йолуш йолчу буйсана, وكانت ليلة الجمعة. ПӀераскан буйса яра хьуна иза боху. أمر الله في تلك الليلة, оцу буйсана Дала амру дира хьуна, خازن الجنان, оцу ялсаманенаш тӀехӀиттийна хилла долуш долчу оцу малайке, أن يفتح الفردوس, Фирдовс ялсамане хьаелла аьлла. ونادى مناد في السماوات والأرض, стигланашкахь, латтанашкахь кхойкхуш, тӀаккха кхайкхар деара хьуна: إن النور المخزون الذي يكون منه نور النبي الهادي في هذه الليلة يستقر في بطن أمه الذي يتم فيه خلقه عليه الصلاة والسلام. ДӀа а диллина, кечдина, дуьнен чу Дала кечдина хилла долуш долу нур, элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьакхавуьллуш долуш долу нур, тховса буйсана шен ненан кийрахь сеци шуна, аьлла, дуьнен чу кхайкхар дӀадира бохура, стигланашкахь Дала кхайкхар дӀадайтира бохура, ялсаманенаш хьайиллира бохура, ялсаманенаш кечйиллира бохура, хьалхара пӀераскан буйса, Раджаб баттахь, оцу буйсана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нур шен нана Аминат кийрахь сецна-кх. Шен ненан кийрахь сецначу гӀенах кхоьлаха элира Аминате. Аминатца дуьйцу, Дела реза хила цунна, Ӏабдуллах Сираджуддин Хьусайнис шен жайнахь а дуьйцу иза, хӀай Аминат, элира бохура цо шега гӀенах. Хьан кийрахь сецна хилла волуш волу доьзалхо мила ву хаьий хьуна аьлла, мила ву техьа, элира цо. Хьан кийрахь сецна хилла волуш волу доьзалхо, хӀара берриге а Ӏалам, хӀара берриге а Ӏалам ша бахьана долуш, ша бахьана долуш къинхетам кхочуш, Ӏаламах къинхетам беш, тӀаьххьара вогӀуш волу, мухӀар тухуш волуш волу элчанийн эла а волуш, пайхамаршна мухӀар тухуш а, тӀаккха волуш волу кӀант ву хьуна хьан кийрахь сецнарг аьлла, гӀенах кхоьллина кхаъ баьккхина хилла цуьнга. حتى إذا كملت في حمله حضرت آسية مريم والحور قد أمروا. ТӀаккха и Аминат, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан нана Амината, иштта РабиӀул-Аввал бутт тӀе а кхаьчна, и 12-гӀа буьйса тӀе а кхаьчна, и цуьнан кийрахь волуш волу, тӀаккха доьзалхо кхочуш хиллачу хенахь, тӀаккха дуьнен чу вала везаш хан тӀекхаьчначу хенахьа, еара хьуна боху цо, Асият еара хьуна, Марьям еара хьуна, тӀаккха хӀуьрлаӀанийн мехкарш а баьхкира хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ненан кийрахь сецначу буьйсанна, Ражаб бутт бу-кх иза, тӀаккха хьалхара пӀераскан буьйса а ю иза. И хӀун хан яра аьлча, оцу къурайшашна тӀехь еанарг? ЧӀогӀа йокъа еана, чӀогӀа, тӀаккха догӀа доцуш, ялта дӀадаьлла, хьайбанаша гӀелделла, чӀогӀа хало еана, гатто еана, рицкъан гатто еана хан яра бохура иза. Оцу буьйсанна дуьйна схьа догӀанаш даьхкина, буц хьалаяьлла, хьайбанаш дуьзна, тӀаккха рицкъан паргӀато а хилла, иштта паргӀатбевлира бохура уьш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чу вала герга хан тӀекхаьчначу хенахьа, Асият яра, Марьям яра, хӀуьрлаӀанийн мехкарш бера элира-кх оха. Ткъа иза Ӏелим наха, бакъ хилла болуш болчу Ӏелим наха, цара хьадина къамел ду иза. Оцу буьйсанна Ӏабду-Манаф, цӀе йоккху-кх цо, Ӏабду-Манаф зудабераш санна, иштта цхьа чӀогӀа безамехь хаза, Ӏаьржа бӀаьргаш а долуш, цхьа чӀогӀа хаза зударий байраш йина олий дуьйцу Аминат. Ша цхьаъ яра ша. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин Ӏавф нана еана хилла, тӀаккха кхин зударех кхин зударий а ца хилла цигахь, чубаьхкина и зударий байраш йина олу цо. Ванахь йош, хӀун зударий бу техьа шу, муьлш ду техьа? Цхьаммо, тӀаккха, даг тӀе куьг хьаькхира шена, вукхо шуьралла кӀай долуш долу хи деара шена, вукхо дӀатееш яра ша, вукхо дог хьостара шен, бохуш, иштта оцу зударех тамаш беш, шу бан мукъане муьлш бу техьа ша хаьттича, ша Асият ю хьуна элира цхьаммо, ша Марьям ю хьуна элира вукхо, Ӏийса-пайхамаран нана ю хьуна ша, шаьш хӀуьрлаӀанийн мехкарш ду хьуна элира вукхо. ТӀаккха иза окху баккхийчу Ӏелим наха хьадеш къамел ду иза, оцу буьйсанна Дала цунна хьадайтина долуш долу орца хилла иза. Цу буьйсанна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу волучу буьйсанна, олу Аминат, кхо байракх яйра шена, олу цо. Кхо байракх яйра шена. Цхьа байракх малхбалехьара тоьхна яра, важа байракх малхбузехьа тоьхна яра, важа байракх хьаьжин цӀенна тӀе тоьхна яра цу буьйсанна. Иза а гира шена, олу цо. فجاءها الطلق في عز وقد وضعت محمدا وهو بالأنوار مدثر. في عز, Ӏуьйре хан хуьлучу хенахь. وقد وضعت محمدا, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу а ма велира, بالأنوار مدثر، وهو بالأنوار مدثر, дерриг нуьрах ша хьаьрчина а волуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу хенахьа, Аминас дуьйцу-кх, дӀахьаьжина шена, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф нанас дуьйцу хьуна иза. ДӀахьаьжина шена, Шемахь йолуш йолу гӀаланаш гира шена. Сигаллаттал юзал нур хӀоьттина дайра шена. ХӀара дерриг а дуьне нуьрах дӀадуьзна-кх аьлла хеташ. Оцу тайпа нур хӀоьттина дайра шена, олу цо. Шен кӀанте дӀахьаьжира ша, сужудехь каравира шена. Шен кӀанте дӀахьаьжира ша, сужудехь каравира шена, цул тӀаьхьа цхьа кӀайн марха хьан тӀе а еана, оцу мархано дӀахьулвира иза, кхайкхар хезира шена. Хьаэца иза. Сигаланашкахула чекхваккха, латтанашкахула чекхваккха, хӀордашкахула чекхваккха. Саййидул мурсалин, хатамун набийин, имамул муттакъин, расулу раббил Ӏаламин дуьнен чу вений дӀахаийта, рахьматул лил Ӏаламин дуьнен чу вений дӀахаийта, бохуша, оцу тайпана кхайкхар хезира шена, олу цо. مرحبا يا مرحبا، يا مصطفى مرحبا، مرحبا يا مرحبا، جد الحسين مرحبا. فاستبشرت وانجلت كل الوجود به. فاستبشرت, кхаьънашка ма делира, وانجلت, гучу ма делира дерриге а махлукъ. وأينعت وزهت من حسنه الشجر. Лакха ма делира, кхиа ма кхиира цуьнан хазаллех дерриге а зезагаш, хӀара Ӏалам хаза ма белира, то ма белира. واستحسن العلماء فيه القيام له تأدبا فهو فيه حاضر ذكر. Ӏелим наха хаза дина хьуна и дуьнен чу валар дуьйцучу меттехь хьалагӀоттар, Делан элчанца гӀиллакх лаьцна, и цигахь герга вогӀу аьлла. فيه حاضر ذكر бохуш дерг, и цигахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадир ву хьуна, хьайн дуьнен чу валар ахь хьахделлачу меттехь хьан веана ву хьуна иза, вогӀуш ву хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара хьахьдиначу меттехь, цара муьлш буьйцу цо? Бакъонца болуш болчу Ӏелим наха, беза хилла болуш болчу Ӏелим наха хьахьдинчу, цара далилаш хьадахкина йолуш йолчу меттехь, оцу Ӏелим наха хаза дина хьуна Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх лацар, хьалагӀоттар, хӀунда аьлча и дуьнен чу валар хьахьделлачу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан вогӀу аьлла цу метте. وجاء في الخبر المروي عنه كذا سماعه ذكر من صلى ويدكر. Иштта деана хьуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дийцина долуш долчу къамелехь, цунна хеза аьлла, шена салават дуьллуш верг а, ша хьехош верг а аьлла. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьихь хьадисаш ду, инзаре дукха хьадисаш ду, шена салават дуьллуш верг а, тӀаккха цо салават дуьллуш а шена хьакхочуш ду, хьенех кӀант минехко хьуна салават диллира хьуна аьлла, шена хьакхачош ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла: «حياتي خير لكم ووفاتي خير لكم». Ша дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша дуьнен чуьра дӀакхалхар дика ду шуна аьлла. Дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша шуьга къамел деш, аш шега къамел деш. Ша дуьнен чуьра дӀакхалхар дика ду шуна, аш йина йолуш йолу Ӏамалш гучуйохур ю шена. Ахьа ма и хьехош верг, цунна хеза, цунна салават дуьллуш верг, цунна хеза бохуш дерг дуьйцу. Ахьа и воцург а, ахьа муьлхха а еш йолу Ӏамал ю цунна дӀахьош, ван юьллуш. Хьенех кӀант минехко тахана хӀара дика болх бина хьуна, я хьенех кӀант минехко я вон болх бина хьуна аьлла. Нагахь санна аш дика болх бина шена дийцахь, шена, тӀаккха шена карадича, аьлла-кх цо, цунна Далла хастам бо ша. Нагахь санна аш вон болх бина аьлла, шу Ӏеса хилла аьлла, шена карадича, шуна гечдар доьху ша, аьлла цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела аьлла хьуна эвлаяаша, Дела реза хуьлда царна, шайш хьехочу меттехь цхьаьна хир ду аьлла. Цундела аьлла хьуна, тӀаккха Ӏелим наха дика нах хьехочу меттехь Делан къинхетам тӀебуш бу хьуна аьлла. Ца хуьлийла а дац. فإنه صفوة المولى وخيرته وهو النبي الذي زانت به العصور. И Делан элча ву хьуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, вай гергара хилла волчу, ша вайн герга даш волу хилла, ша вай гергара а волуш, дика нах шен гергара а беш, вай белхашна тӀехӀоьттина а волуш, вай эла хилла волуш волчу АллахӀ Дала хаьржина хилла волуш волу элча ву хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Сафват бохуш дерг, хийрат бохуш дерг. Хаьржина, хаьржина, муха хаьржина? Ӏаламах а хаьржина, халкъалах а хаьржина. Шина а агӀор хаьржина. ХӀунда аьлча Мустафа бохуш дерг Сафват бохучунах ду, ткъа хийрат бохуш дерг Мухтар бохучунах ду. Цхьа маьӀна Ӏаламах харжар ду, важа маьӀна халкъалахь харжар ду аьлла. И элча ву хьуна, и пайхамар ву хьуна иза, زانت به العصور, заманаш шеца хазлуш. Заманаш шеца хазлуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунца заманаш хазлуш хилча, ма боккха болх бу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул боккха болх Дала кхоьллина а бац. Цул везох верг Дала кхоьллина а вац, кхуллур волуш вац. محمد أحمد المنسوب مادحه إليه فهو بهذا الفخر يفتخر. محمد, Мухьаммад ву хьуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Мухьаммад бохучун маьӀна хӀун ду? ГӀараяьлла цӀе ю Мухьаммад. ЦӀе тиллинарг Ӏабдул-МутӀалиб ву. Илхьамаца Дала дага а тесира. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Исм мафӀул ду иза, Мухьаммад бохучун маьӀна ша хестош верг боху ду иза. وهو اسم مفعول من حمد. ТӀаккха ша хестош верг. أي كثير الخصال التي يحمد عليها. Шена тӀехь ша хестош дукха белхаш, шегара хьабуьйлуш. Даиманна, даиманна, даиманна а хестаме болуш болу болх бен шегара ца болуша, даиманна цуьнгара мел баьлла болуш болу болх бахьана долуш и хасто везаш. Оцу тайпана кечвина-кх Дала. وتمنى موسى عليه الصلاة والسلام أن يكون من أمته. ТӀаккха Таврат чохь сарихьан Мухьаммад ву аьлла иза. Инжил чохь Ахьмад аьлла. Таврат чохь Мухьаммад хир ву хьуна аьлла, Инжил чохь Ахьмад аьлла. ТӀаккха и Мухьаммад Таврат чохь вуьйцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьан хезчи, Муса-пайхамар, Делан салам хилла цунна, ша Калимуллах ву хьуна, Набиюллах ву хьуна, Расулуллах ву хьуна, ша пайхамар волчара ван воккхахьара боху маьӀна дац цунна. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха чӀогӀа веза волуш, везан Дела, цуьнан умматах кхоьллина валар-кх ахь ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа, оцу вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, дозалла чӀогӀа долуш. ТӀаккха Ахьмаду эли хӀокхо, Ахьмаду бохуш дерг, иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе ю иза, Ахьмад. اسم على زنة أفعل التفضيل. ТӀаккха Ахьмад бохуш дерг, иза أفعل التفضيل бохучу оцу вазна тӀехь еана исм ю иза, مشتق من الحمد. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Иза фаӀилана, мафӀулана шина пайда беш исм ю иза. إما بمعنى أحمد الحامدين, я оцу Далла хастам бечарна юкъера тӀех чӀогӀа, цул чӀогӀа хастам беш цхьа а вац боху маьӀна хуьлу цунна тӀаккха. Цхьа а вац цул чӀогӀа хастам бинарг боху маьӀна ду цунна. Ахьмад аьлчи, أحمد الحامدين, хастам бечарна юкъахь тӀех чӀогӀа хастам беш верг. Цундела أحمدهم في السر والبرهان бохуш, оцу салла Ӏалай тӀехь хьадогӀуш хенахь, къайлахь а, гуччахь а ма вацара цул чӀогӀа хастам беш цхьа а. Оццул чӀогӀа хастам беш вара иза. Къайлахь а ма вацара цул чӀогӀа хастам беш цхьа а, гуччахь а ма вацара. ТӀаккха шолгӀа долу маьӀна, нагахь санна, шолгӀа йолу агӀо вай хьалоцахь, وإما بمعنى أنه أحق الناس وأولاهم بالحمد. Хаставарца нахалахь тӀех там болуш верг вара иза, тӀех хьакъ волуш верг вара иза боху маьӀна дара цунна аьлла, шолгӀа долу маьӀна. Цхьа маьӀна, массарел чӀогӀа хастам беш верг вара иза, шолгӀа долу маьӀна, массарел а шена ша хаство, халкъалахь ша хасто хьакъ волуш верг вара иза аьлла. Иза Ӏийса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнга доьссина долчу Инжил чохь Ахьмад аьлла цӀе яьккхина цунна. المنسوب مادحه إليه аьлла элира хӀокхо. И хастош верг цуьнга вилла а вуьллуш, боху маьӀна ду цунна. Муха и хастош верг цуьнга вилла а вуьллуш? И чӀогӀа хастош верг, и чӀогӀа вуьйцуш верг, даиман Делан элча вуьйцуш верг, Ӏалайхиссалату, даиман Делан элча, Ӏалайхиссалату, хестош верг, Мухьаммадийюн, Ахьмадийюн, ахь аьлчи, тӀаккха Мухьаммаде виллинарг ву иза бохучун маьӀна хӀун ду тӀаккха? Мухьаммад чӀогӀа хестош верг ву иза. ТӀаккха Ахьмадийюн, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех чӀогӀа хестош верг ву иза аьлла. ТӀаккха цо цунна царна куралла а еш, аьлла-кх цо: الفاتح الخاتم الهادي بدعوته إلى الهدى ولدين الله ينتصر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀераш ю кхо иза хьаяккхош ерш. Ал-Фатихьу бохуш йолу цуьнан цӀе, цунна 201 цӀе ю. Цхьаболчара, тӀаккха 201 цӀерал дукхах ю аьлла делахь вайна, иштта Далаилул Хайрат тӀехь имам Жазулис хьаялош а, вайна вай ягар а еш, вай йийца а йуьйцуш, тӀаккха цунна шархьанаш а деш, хьайогӀуш ерг 201 цӀе ю, Делера салават-салам Делан элчанна. Оцу цӀераш ю хӀинца кхо ягар еш ерш. Ал-Фатихьу бохуш дерг: فتح الله به باب الهدى، وفتح به الأعين العمي. Дала нийсонан неӀ шеца хьайиллинарг. Нийсонан неӀ хьайиллина волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. БӀаьрзе хилла долуш долу бӀаьргаш хьадиллина хилла волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀопал хилла долуш долу дегнаш хьадиллина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И боху маьӀна ду цуьнан аьлла. ТӀаккха кхана къематдийнахь эггара хьалха ялсаманин неӀ хьайоьллур йолуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманин чу валлалц, цхьа пайхамар чу вер воцуш ялсамане хьарам йина ю массо а пайхамарна тӀехь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат ялсаманин чу даллалц, цхьа уммат ялсаман чу дер доцуша, кхечу умматашна тӀехь хьарам йина ю-кх вай уммат чу даллалц. Вай пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана къематдийнахь 120 мох хӀуттур бу ялсаман чу боьдуш нахах, аьлла цо. 120 мох дӀахӀуттур бу, аьлла цо. А царех 40 мох шен уммат хир ду, аьлла цо, Ӏалайхиссалату. Ал-хатиму, ша мухӀар тухуш веана элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ал-хӀади би даӀватихӀи, шен кхайкхарца, илал хӀуда, нийсонна тӀекхойкхуш. Ва ли диниллахӀи янтасиру, Делан дине тӀекхойкхуш. Делан дине тӀекхойкхуш, Делан дин дуьхьа эча езаш волчуьнгара чӀир а оьцуш. Делан дин гӀо деш аьлла маьӀна даьккхина цунна цхьаъ, шолгӀа Делан дин дуьхьа чӀир а оьцуш аьлла маьӀна даьккхина цунна. Ал-хьаширул Ӏакъибул махьи би биӀсатихӀи, Ӏанат залама ва лайлу ширки мундамиру. Ал-хьаширу бохучун маьӀна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «Юхьшарун насу Ӏала асари ва замани нубуввати ва рисалати, ай лайса баӀди набийюн». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀарах. Ал-хьашир бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна оцу цунна тиллина йолуш оцу цӀаран маьӀна, шен лар тӀехь гӀоттор болуш бу нах кхана къематдийнахь. Шен пайхамараллин тӀехь, шен элчаналлин тӀехь, шел тӀехь цхьа а пайхамар вогӀур вац боху маьӀна ду цунна. Шел тӀехьа тӀаккха халкъ Ӏалам гӀатта а дийр долуш. Эггара хьалагӀаттор волуш верг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза и маьӀна шадерг ал-хьаширу бохуш йолу цунна цӀаро чу даьхьна. Ал-Ӏакъибу бохучун маьӀна хӀун дара техьа аьлча: «Аллази яхлуфу фил хайри ман кана къаблаху, джаа Ӏакъибал анбияъ, ва лайса баӀдаху набийюн, ва хӀувал ахиру вал хатаму линнубуввати вар рисалат». Цунна маьӀна хӀун дара техьа аьлча, хьалха дӀабахана хилла болуш болу пайхамаршкара, цара хьан мел кховдийна долуш долу дика хьан ийци ша? Оцу диканна тӀаьхьало еш верг ша а ву, шел тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур вац боху маьӀна ду цунна. Ал-махьи би биӀсатихӀи бохучун маьӀна хӀун дара аьлча, ал-махьи бохучун маьӀна: «ХӀува ллази махьа Аллаху бихӀил куфра». Дуьнен чохьа ши тӀаккха куфралла дӀадаьржина, ширкалла дӀадаьржина, оцу заман чохьа шен кхайкхарца куфралла дӀадоккхуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веана-кх. Ал-махьи, куфралла дӀадоккхуш веана элча ву ша боху цо, Ӏалайхиссалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀинца цо ягарйина йолу цӀераш окху хьадисехь хьадоху: «Ӏан Джабир ибн Ӏабдиллахь радияллаху Ӏанхума». Дела реза хуьлда цаьршинна, Ӏабдуллахь бин Джабирах дийцира хьуна, къала, цо элира: «Къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Делера салават-салам маршалла Делан элчано элира аьлла: «Ана», со, «Ахьмаду», Ахьмад ву хьуна, «ва ана», со, «Мухьаммадун», Мухьаммад ву хьуна, «ва анал хьаширу», со хьашир ву хьуна, «аллази ахьшуру ннаса Ӏала къадами», нах сайн кога тӀехула гӀовттор болуш. Бохург хӀун ду хьуна аьлча, вай хьалгӀовттор долуш, цул тӀаьхьа нах хьалгӀовттор болуш. «Ва анал махьи», со ву хьуна, тӀаккха куфралла дӀадоккхуш верг, «аллази ямхьуллаху бил куфра», тӀаккха «аллази ямхьуллаху биял куфра», соьций Дала куфралла дӀадоккхур долуш верг ша ву хьуна, элира цо. «Фа иза кана явмул къияма ливаул хьамд маӀи», къемат де хӀоьттинчу хенахь хастаме байракх соьца хир бу хьуна. «Ва кунту имамал мурсалин», со хир ву хьуна элчанашна хьалхаваьлларг. «Ва сахьиба шафаӀатихим», тӀаккха оцу шафаӀат да со хир ву хьуна, церан шафаӀат да со хир ву хьуна. Цаьрга шафаӀат дойтур долуш, ахьа а шафаӀат де аьлла, цаьрга дӀакховдор долуш долу шафаӀат дарий, вайгахула дӀакховдор долуш бен дац хьуна боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха «ал-махьи би биӀсатихӀи Ӏанна ззалама» боху кхузахь, кхо ша маьӀна хьа а до цунна. И ваийтарца вайх бода дӀабаьккхина элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Аз-залама, бода дӀабаьккхина. Бода хӀун бара? Куфралла дара хьуна, бӀоьхалла яра хьуна, керстаналла дара хьуна, и мел йолуш йолу, тӀаккха оцу керстанахах хилла йолуш йолу бӀоьхалла, бода, и дӀабоккхуш. «Ва лайлу ширки мундамиру», ширкалли буьйса, яьлла буьйса дӀа муха йолу, малх хьакхетташ. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу пайхамаралла кхайкхош, и дӀаволавелча, и хьакхетта хилла болуш болу, тӀаккха малхо исбаьхьа болуш болу шен зӀаьнаршца цо и буйса мичахьа ца хууш дӀайоккху-кх цо. Оцу тайпана дуьнен чуьра ширкал, куфрал дӀадаьккхира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь пайхамарал дӀакхайкхош, элчанал дӀа а кхачош, цо дӀакхайкхина хилла долуш долу пайхамарийн нуьро. زالت بمولده الميمون طالعه طوالع النحس فالخسران منحسر. زالت, дӀатилира хьуна, بمولده, и дуьнен чу валарца, الميمون, беркате хилла долу, طالعه, шен кхоллам беркате болуш. طوالع النحس, дакъаза бевлла хилла болуш болу кхолламаш дӀатилира хьуна. Цул хьалхе дуьнен чохь хилла болуш болу кхолламаш, судьбы боху маьӀна ду цунна. Уьш декъаза кхолламаш бара хьуна, декъаза судьбаш яра хьуна церан еш. ТӀаккха цара боьхаллаш лелош, боьха мел дерг лелош, дийна долуш тӀехь зудабераш лаьттах духкуш, тӀаккха цхьа а дазо доцуш, оцу тайпана. Шен кхоллам беркате а болуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу валарца и дакъаза девлла хилла долуш долу и кхолламаш дӀатилира хьуна, فالخسران منحسر, и дакъазло яьлла дӀаяхара хьуна, дӀаелира хьуна иза. بشائر عند أملاك السماء به والجن والإنس فالدنيا لها زهر. Кхаьънаш дара хьуна малайкашна гергахь, стигалара малайкашна гергахь кхаьънаш дара хьуна оцу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, малайкаш вовшех кхаьънаш дохуш дара хьуна, жинашна гергахь кхаьънаш дара хьуна, адамашна гергахь кхаьънаш дара хьуна, فالدنيا لها زهر. ТӀаккха оцу кхаьънашна дуьне дара хьуна хазделла лаьтташ. Таделла лаьтташ, дуьне дара хьуна хазделла. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا عزا به وعلى من عز نفتخر. Кхаъ бу шуна вайна, хӀай ислам охӀлу, хӀай бусулбанех охӀлу, кхаъ бу шуна вайна. إن لنا عزا به, оцу элчанца вазалла ма ду вайна. وعلى من عز, и а воцучу кхечу хӀуманца базбеллачарна тӀехь نفتخر, вай куралла ма йо, аьлла цо. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Аша дилла аша салават, салам, маршалла халкъалахь хаьржина хилла волчу оцу элча Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхайкхарца халкъ нийсоне тӀекхойкхуш хилла волчунна. ХӀай кхузахь гулбелларш, аша дилла аша цунна салават, салам, маршалла.